Mulungu akangotsegula kumwamba kuti kwatseguka, palibe amene angatseke. There is no amount of police that can close up the heavens, no amount of soldiers that can close up heavens. When heavens break loose, palibe amene Tikulandireni kunomvera angatseke. Pano ndi pa Nyasa Voice Chimenecho Box. chomwe Mwachizolowezi timabweretserani pano Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero Sir Charles Ben Longwe akuyamba ndi kunena kuti ayi, Mulungu akatsegula kumwamba palibetu amene angatseke. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti kodi Sir Charles Ben Longwe nchifukwa chani akunena kuti kumwamba Mulungu akatsegula palibe amene angatseke? Kuti nanga zimenezizi zikugwirizana pati ndi ndale zathu kuno ku Malawi, utsogoleri wathu ngati dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi? Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Sir Charles Ben Longwe atibweretsera zotani lero pa 11 March 2025. Ndipo mwachizolowezi tikupemphani kuti akamaliza kulankhula mutiuza maganizo anu in the comment Tikulandireni section below okondedwa omvera pompano lero pa lino Nyasa pa Voice Box. 11th of March 2025, and it happens to be on Tuesday, where my time says 11 minutes after 17 hours, imene 11 minutes past 5, chigawo chimenechi chakumadzulo. Ndipo mbwalo limeneli muli ndine, Sir Charles Ben Longwe. Ya, ndikulandireni motero kuchokera kuno ku University of Hard Knocks, kumene timagabadula maubongo mwa nthawi zonse. Koma simangogabadulatu, we quote scriptures and we relate stories kuna kuti aliyense akamamvesera azimva kuti kodi munthuyu akuti chani, mdziko munomo akuti chiyani, chimene akuyankhula akuti chani, chimene afuna kukamba kukamba zotani. Nde timakhalanso ndi nthawi yokakhalapo pamaso pa Mulungu bwinobwino, eya, kudekha. Tifuna tiyankhule ku mtundu wa Malawi, simangoyankhula ayi, timakhala kuti tathandizidwa ndi Ambuye wakumwambamwambayo. Ndifake mukapeza kuti ma stories amene amachoka ku University of Hard Knocks amakhala related ndi zinthu za uzimu kapena ma stories za uzimu, kuti aliyense azimvesa kuti kodi munthuyu chimene akuyankhula akuyankhula chani, afuna anene kuti chani. Eya, ndelero ndinanena kuti nditulusa ma audio, imodzi lero, imodzi mawa. Imene mati lerolo inali ya yokhuzana ndi Babylon, ndipo ya mawa manena kuti yokhuzana ndi akhate anayi amene pa ukhate pawopo amaposa boma la Tonse Alliance. Nde yasinthe ya Babulo ibwera mamawa. Iyi tiyituluse panopa kuti anthu muzigawana. Koma tisanafike kumeneko, ndifuna ndiyankhule zona kuti when the heavens break loose, there is nobody who can close it. Mulungu akangosegula kumwamba kuti kwatseguka, palibe amene angatseke. There is no amount of police that can close up the heavens, no amount of soldiers that can close up heavens. When heavens break loose, palibe amene angatseke. Chimenecho chomwe nde muchidziwe. Mukhoza kuwatseka anthu, kuwatseka anthu asamayankhule, asamapange chilichonse, kupanga izi ndi izi zosiyanasiyana, komano when heavens break loose, baba, when kumwamba kukangoti kwatseguka, palibepo amene angatseke. Olo mutanyamula na State House yonse, apolisi onse, mamilitiya nonse, tiye tikatsekeni kumwambaku, sizimatheka zimenezo. Amene wasegula kumwamba, amene ali ndi makiyi osegula kumwamba, ndi amenenso ali ndi makiyi otseka, ndi munthu mmodzi yekha, and that is our God in heaven. Mwayiona imeneyo? Kaya Mulunguyo ndi achimwene anu, ka Mulunguyo ndi abale anu, komano iyeyo akangoti watsegula kumwamba, samalola zachibalezo, samalola za uchimwene, za wankolo wanuzo, ayi. Akangotsegulako, ndekuti potseka ndiyenso samasungisa makiyi kwa wina aliyense. Aja amanena m'matchalichi mukuti, "I've got the keys for your blessings, I have a keys, I want to unlock your blessings," meja ndi bodza, ndi maulaliki abodza amene aja. The only man who has the keys to a blessing of somebody ndi Mulungu yekha wakumwamba basi. That's the only man who is holding the keys. Ngakhale pansi pamene adakalanda zifungulo za imfa ndi Hadesi, him, kulibenso wina. Nde ndifuna ndikuwuzeni pano kuti kumwamba kukangoti kwatsegula, palibe angatseke. Kukatseka, palibenso angasegule. Zimene zikuchitika mdziko muno ndi zooneseratu kuna kuti ena ake atayesesa mwa njira ina iliyonse kugwiritsa ntchito khobiri ndi mphamvu zonoti tili ndi mphamvu zambiri, tikhoza kupanga izi ndi izi mdziko muno, kutseka maufulu a anthu, Mulungu wakana kuti zimene sizingatheke. Muone, anthu amene amagwiritsidwa ntchito kumatitsekera ma demonstrations mdziko muno ndi amene akutsogoleranso ma demo. Ifenso sitikufunikiranso. Mwayiona, ifenso sitikufunikiranso pamenepo iyayi. Muone, amene wawa ndi amene akutsogolera ma demo sopano. Mwayiona, ndi amene akupanga ma demonstrations. Mavenda amene amatitseka ifeyo, kupasidwa ndalama kuti atseke na amenewo asapange ma demo, matitengera ma injunction, ndi amene mdziko muno akusogolera ma demo. Ma demo opanda poyambira, opanda kuti tiyenda, tiyenda kwakuti, tipanga zakuti, kungoyambika ma demonstrations mpaka na kukhala zovuta. Izo zili mu Mzuzu mbiriso. Zimene zikuchitika mu Mzuzu, sitikuziwa kuti pamapa notimva zotani kapena usiku notimva zotani, komatu sikuli bwino. Mwayiona imeneyo? Kumzuzu sikuli bwino, kumene kumakhala loyal, anthu amene amakhala loyal. Tikati ma demonstrations, safuna kutuluka, safuna kupanga izizi, amangokhala ngati alendo chifukwa choona kuti amafuna kukhala anthu abwino. Lerotu Mzuzu ijatu panopo ndi akuyatu yabwerapo paja pa Timothy Mtambo paja, popanda osogola kuti ati activist wakuti kapena ndandani, iyayi. Pamene pasakhalenso kuti ati activist wotere wotere, iyayi. Ndi ma demonstrations awo amavenda amene Mulungu panopo agwirisa ntchito kuti sopano iwo ndi amene agwire ntchito imeneyi. Mwayiona? Nde zimene zofuna ndiyankhule pano kuti nthawi ikangoti yakwana, baba ku State House ku muziziwa zimenezi. Lero ndifuna ndiyankhule za akhate anayi amene ali m'Baibulo, amene apezeka ku Samariya, eh? Amene amapezeka ku Samariya. Akuti anthu amenewa amakhala panja pa geti la Samariya kumapempha kuti mwina mwake ena ake aziwathandiza. Kumafumutu kumene aziwathandiza, akamalowa mkati aziwathandiza, akamatulukanso kunja aziwathandiza. Mbuyomo anthu akhate amawatenga kukasiya ku phiri, amakapasira zakudya konko, afere konko, chifukwa nthenda inali yopsa, samafuna kuti nthenda izifalikirafalikira. Koma akhate anayi amenewa sanakasidwe ku phiri yayi. Mzinda wa Samariya unachitira chifundo kufika pomalola kumakhala pa geti kumakapempha. Ndipo zitafika povuta, njala itafika povuta kuti apapa ndiye njala yafikapo, amasowa onena kuti akhoza kuwathandiza anthu aja. Koma pasijapo panalinso mfumu ina ya Assyria kapena ya Amaaramu imene kumagulisidwa zakudya zochipa kumene koko, zokudya zinaliko zambirimbiri. Nde anyamata awo atamva, anazimvera chisoni kuti tikhalirenji pano mpaka nakufa? Anthu amene amatithandizawa tsopano alibenso chilichonse choti akhoza kumatithandiza, titani? Ndeye anagwirizana kuna kuti tiyeni tipiteni kumeneko tikathandizike. Anthu amene wawo akakatisunga ndi moyo, tikakhala ndi moyo. Ngati afuna kukatipha, basi akatipha. Nangasi chinali chizolowezi chokuti akhate amakonda kuphedwa by then, mwayiona, kapena ukasidwa kuphiri akafere konko. Ndi anachivomeza kuti akakatipha ife tikangokufa, chifukwa ife tilibe zifukwa, akatisunga ndi moyo tikamika muko. Anapita kumene kuja. Akuyenda, Mulungu akuti anamvesa chinkokomo ngati asilikali ambiri, ngati kuti Masamariya alemba ganyu asilikali ena kuti tiye tikamenyanene ndi a Masyrians ali pasija agulisa zakudya. Ndi Masyrians aja ati anathawa kumva chinkokomo cha asilikali ambiri pamene anthu amabwera anali four akhate basi. Nde akuti anathawa kusiya ngamira zawo, kusiya abulu awo, nkhuku zawo, abakhawo, ndalama zawo, ufa wawo, silver ndi golide, chilichonse, zovala zawo, miphika yawo, anazisiya pamenepo, ulendo kuthawa kumapita. Anyamata atabwera, amati kulowa umu kupeza palibe aliyense, kupita uku koma zakudya zili mbwe, chilichonse chilipo. Nde anayamba kumengula sopano anyamata akhate four, kuyamba kudya. Anayamba kudya, sizokanidwa zimenezo yayi. Mwachoka ku njala, kudzuwa, mwafika mwapeza madzi kumwa bwinobwino mwamtendere, tiye timweni, ndi zathu izi. Nde anadya, nde anamwa, nde anayambanonso pano kututa zinthu zina. Ndikumakasunga anyamata ndi analemera akhatewa siku limenelo, kuyamba kutenga kumakasunga, kuyamba kutenga kumakasunga. Wina chikumbumtima chinammenya pa anthu 4 paja, pa alliance yawo ya anthu 4 ija. Wina chikumbumtima chinammenya kuti, "Koma akuluakulu, sitikuchita bwino ife. Kumene tikuchokera kuja, anzathu aja ali ndi njala. Sikuti amatizunza, amatisunga kumene kuja, timakhala nawo bwinobwino. Tatiye tikawuze nawonso amve za zimene zikuchitika pano." Akhate anayi amene kuganiza mozama, izi tikupanga apazi sitikuchita bwino. Tikudya, tikumwa, tatenga ndalama, tazakazisungi, tazisungira, tapanga izi ndi izi, komano sitikuchita bwino. Tiye tikawuze anzathu aja kumene tikuchokera kuja, nawonso amve za zimene zachitikazi, nawonso azakunkhe, chifukwa tonse ndi amodzi." Ndiye akunena kuti onse anavomerezana, anali ndi mtima umodzi, palibe amene adakana. Ananyamuka kupita, kusiyaso zinthu zija momuja, kuthamanga kukauza mfumu, kukauza anthu amudzi, "Tiyeni, tapeza zakudya ife, tiyeni." Kuzisiyaso zakudyazo kayi, kukathamangira kukauza azinzawo. Anzawo aja anabwera nawonso, kuyamba kumengula, kuyamba kutenga, mpaka naonapeza kuti ufa udachipa. Akuti tiufa, nkhani imene mukayimve kumene koko yambiri ndi ya ufa, chifukwa nkhani inali ya ufa mdziko la Malawi muno. Nkhani imene ili munomo ndi ya ufa, mukayiona bwinobwino ndi ya ufa. Mavenda akupanga mademo anji? Akupanga mademo, ufa wadula mdziko muno. Akupanga mademo, chimanga chadula mdziko muno. Akupanga mademo, shuga wadula, zakudya zadula mdziko muno, zimene wina sakulabada, koma ali mtsogoleri, alibe nazo ntchito. Mwayiona imeneyo? Alibe nazo ntchito. Nde akuti ufa udachipa, anthu njala yonse Msamariya idatha siku limodzi, chifukwa cha akhate opanda dyera, cha akhate oganizira anzawo, kuti tiyeni tiganizireni anzathu amene tasiya kumudzi kuja, tikawuze nawonso abwere azaone kuti akunkha bwanji pano. Akuluakulu, nkhani imeneyi ni nkhani imene ndifuna ndichite relate ndi story ya amene Achakwera ayendesera dziko lino. A Dr Achakwera atalitenga dziko lino, chinthu choyamba chimene anachipeza ndikupeza kuti apeza ndalama, apeza chani, anayamba kumengula. Kenakono anaona kuti pachepa, ndikuyamba kugawa maudindo. Sopano maudindo aja machita kuoneka kuti aliyense anamva fungo lokuti udindo, maudindowa sakugawidwa mwachilungamo, kugawidwa kwa ana azinzawo, chani chani. Anthu ena onse aja ndikupeza kuti alibe nawo ntchito, alibe nawo. Panopo mukamaona anthu ena akufyuma chifukwa chona kuti anamenya nkhondo, ngati mmene alili Abantu Sandras Juma, anamenya nkhondo koma sadapindule ndi chipani cha Malawi Congress Party cha Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Chonsecho nthawi ya kampeni, chonsecho nthawi yoti sanatenge dziko, amakondedwa ngati mwana obereka okha. Kupita ku South Africa uja, kumakakumana ndi mwana wa Bantu Sandras Juma, koma kenako peza kuti ajuma aja pwetepwete phwi, ena ambiri kuwatayataya, kuyamba kupanga za iwo, za anawo ndi azinzawo. Ndi anayamba kumengula day one imene, kumengula ndi family yawo ndi anawo ndi azinzawo, kuyamba kumengula, kuyamba kumengula, mpaka na kumafika potenga budget ya fertilizer ya anthu osauka ndikupita nayo ku butcher tikukagula fertilizer. Alibe nazo ntchito, amangomengula. Kaya mukuti ma Bridgin Foundation, kubwera kutenga ndalama kumangopereka umene kuja, ma deal kumangoyenda, kumangomengula, kumangomengula, osayang'ana dziko likuti bwanji. Mwayiona imeneyo? Mwadimaki chimanga, kutenga chimanga chonse ndi kumakagawa kwa kumakagulisa kwa mavenda. Alibe nazo ntchito, kumangomengula, anthu akudandaula, popanda wotsutsa kumeneko. Ku Tonse Alliance iko, ndikatitu ku Tonse Alliance ikotu kulitu, kunalitu anthu kumene, kakuli anthu, kakunali anthu, katulukako, koma anali kumeneko popanda otsutsana kuti, "Guys, sitikuchita bwino ife, zimene tikuchita sitikuchita bwino." Popanda wotsutsa aliyense, ndikufika kuti AIP ija yapangidwa reduced, NEEF ija ayipanga reduce manager chanichi, Reserve Bank ija ipanga reduce manager, yafika pa nothing. National Bank kumamva ife kuti ati achosa ndalama zonse, maakaunti onse aboma, mabanki ang'onoang'ono apitisa uku, kumengula kokhakokha, kumangomengula okhaokha, kumangomengula mpaka na nkhani ya ma mega farm iji kuipanga reduce imene ijayo kukhalanso kuti si mega farmso yayi. Mwayiona imeneyo? Dziko losaona anthu ngati anthunso yayi, kumangodya, kumangomengula, osayang'ana za munthu wina aliyense. Ndiye boma la Tonse Alliance kufikira lero lino kupita kukadandaulira, pali mavuto akuti akuti, pali mavuto, kapanga ma demonstrations, osayankha, alibe nazo ntchito, kumangomengula basi. Dzana lomweli, masabata 2 apitawo, anyamata apanga ma demo mdziko muno ndikuonesa ngati ayankhidwa, koma ayi ndithu, palibe chilichonse chochita, angomengula, ali phee, alibe nazo ntchito zimenezo. Mwayiona? Ndiye amengula sopano akhuta, ndiye akhuta sopano kuti akhuta. Amalawi ali ndi njala, tiye tikagere sopano mu parliament, tikagere kumene kwadziwe kuti takhuta. Ndiye ulendo ku parliament kuja kumakatulusa masona abodza kumene kuja, kumakhala kukhuta. Munthu wakhuta for 5 years, akungodya yekha, ndikubwera ku parliament kuja ndikuzamayankhula sona yabodza kumene kuja, ndikupitanso kukapepesa kuti ayipepani, ndapanga reverse part of it. Kumene kuja kumakhala kukhuta. Munthu wakhuta sopano, zili bwino sopano, ndikageye kagera ku parliament. Kuli aphungu a mnyumba ya malamulo amene amapanga malamulo ali kumene kuja, akhalakhala kumvesera munthu wamkulu akugeya mabodza, kuwauza Amalawi mabodza. Pamenepo tunde kuti pachepa sopano, pamenepo makhala kuti sonatenga toothpick ija, ayika mkamwa, nanga si akhuta, akutokosa zosalira za mkamwazi. Ndipo tokosa zosalira za mkamwazi, akuti a basi, ifeyo zimene tapanga, tasegula ma mega farm ang'ono. Munthu ukakhuta sumadziwa zimene uyankhula. Ukakhuta sumadziwa zimene iweyo ukutani, kodi ukuya umankhula zizonse. Zimachita kuchitika kuti awa mmene amayankhulira anali atakhuta awa. Nde kutenga toothpick ija mkamwa, akuteko ifeyo tatsegula ma mega farm ang'onoang'ono mdziko muno, tili ndi ma mega farm ang'ono mang'ono, akutokosa mano. Tatiuzeni nanga za mavenda awa. Angati mavenda ndi ovuta masa, mavenda amangofuna, akutokosatu mano, amangofuna chakudya chawo cha lero basi. Mukapasa chakudya chawo cha lero, ndekuti nkhani imeneyoyo yatha. Ndi aja anayitana kumzuzu nthawi ija, sabata ija, kukapanga nawo meeting. Nanga samadzoti angofuna chakudya cha lero, ndi anachidya chakudya cha lero chija, chatha, leronso akufunanso china mavenda mu Mzuzumo. Ehetu, nanga samafuna chakudya cha lero, nde cha lero chija mudapasa, adapatsidwa ku Mzuzu kuja siku limene lija, nde chathano, leronso akufunanso chakudya cha lero. Makosana, ndifuna ndikuwuzeni, kumene kuja kumakhala kukhuta, ndipo makhala kuti akuyankhula akutosa mkamwa, kuchosa zoyipa zimene zasalira mkamwamo. Ma mega farm ang'onoang'ono ngati amavuta maojeni mavenda, mavenda wasavuta yayi, amene amangofuna chakudya chathu cha lero basi, nde kuti mwathana nawo. Dziko linolo silikonzeka. Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni, ma demonstrations amene mukupanga onena kuti zinthu zitsike ndabodza. Ma demo onena kuti zinthu zitsike mdziko muno ndabodza. Ife mukwaziwa anthu, palibe chimene angatsitse, palibenso chimene angapange, chifukwa dziko ili lafika pona kuti pa zero. Ndinakuwuzani kuna kuti sangachose misonkho. Akachosa misonkho ayendesera chani dziko? Anthu akulandira ma sanctions ambirimbiri kuchokera maiko ena, ma aid ena, alibe chilichonse pamene alipa, akudalira misonkho yomweyo. Akachosa misonkho dziko lipita kuti? Nakuwuzani zimenezo pa audio yanga yatha ija. Sinanenene kunena kuti awa sangachose misonkho, dziko ayendesa bwanji? Amakuwuzani kuti atsitsa zinthu pochosa misonkho. Misonkho achotsa, achosa misonkho ija, ndifa chani lero lomugulira? Ifa kuti Ben Longwe zimene amayankhula zimakhala accurate, zimakhala zoona ndipo ndi zolondola, chifukwa timadziwa amene dziko limayendera. Mwayiona imeneyo? Ah, tichosa misonkho. Misonkho sangachose, chifukwa anthu apanopo sopano geni yawo maiko ambiri aatulukira, IMF aatulukira, sangapasenso ngongole, kunena kuti ngongole zawo zachita accumulate. Anapeza ngongole mdziko muno ili pa 4.1 trillion, iwo ayifikisa pa 16, the difference of close to 13 trillion imene awunonga pa zaka 4 zokha. Sangasise zinthu. Tikamapita mma demonstrations kuti ati kuti asise zinthu, guys, nthawi imeneyo idatha. Awasasisa zinthu. Nkhani ndiona kuti bwanji achoke, azipita. Tifuna interim government. The door is open. Yes, term yawo ikutha pa 23 June 2025. Ndi pamene term yawo ikutha. From 23 June 2025 kukafika pa 16, let us find an interim government, boma longogwirizira, litigwirize. Nde nkhani tu imene. Koma zonena kuti muphesana skulu, masukuluzimu muononga zinthu za anzanu, venda anzanu nayenso akulira, mukamuthyolera shopu, mumulande katundu wake uja, kuononga zinthu zake zija. Amene mukulimbana naye alibe shopu mu Mzuzu. Amene mukulimbana naye alibe wolo china chonse mu Mzuzu, musika chake mulibe. Muphwanya zinthu, kuotcha misika, kakutani, zimene zijazo sizi samamva. Alibe chilichonse chokuti angamve. Palibepo khutu kapena mtima kuti angamve. Nkhani ndiona kuti Amalawi, tiye tigwirizaneni. Pomafika pa 23 June 2025, tikufuna boma longogwirizira. That number one priority kapena pempho limene ne Ben Longwe ndikuwuzani kuti ni mademo okhawo amene akhoza kukhala ndi strategy yabwino yokuti tiye ndipangeni zakuti zakuti. Mwayiona? Number two, ma demonstrations against MEC, Smartmatic ijayo, kuyipangira mademo imeja mpakana konko ku MEC ko. Excuse me, ndikufika pona kuti Annabel achoke pa mpando. Those are serious ma demonstrations. Koma zona kuti awawa asisa mitengo, asisa mitengo, asisa bwanji? Boma lakanika for 5 years osasisa mtengo. Akasise mtengo lero? Zinthu sangasise mtengo. Nkhani yokuna kuti katundu atsitsidwe mitengo, it is when you choose to change the government. Iyi si government, iyi ndi government. Ngati anyani apezera mtengo wa magwafa, nde apeza magwafa aja, nde akumemeta. Nde iyi government, osati government yakoma government, kapena pa Chizungu kuti government. Iyi ndi Malawi government imene yapeza magwafa, magovernment. Boma la Malawi government, simunganene kuna kuti asinthe zochitika ye. Nyani mukamuthamangisa mtengo wa magwafa, 2 minutes mpezanso alipompo. Mwayiona? Amakhala alipompo. Ndi government yoti simungayisinthe una kuti ayi, asinthe zinthu, iye ayi, asise zinthu. Limene ndi boza nkunkhuniza. Ine ndisutse pano. Akhate anayi anali ndi chikumbumtima chokuti pamene ife tazikundikira, pamene ife tadya, tikayitanenso anzathu abwere, chifukwa njala inali ndi ife ija, anzathu aja dakali nayobe, nawonso ali pa mavuto. Tipite kwa mafumu aja, tikawuze abwere zinthu, aliyense akhale ndi ufani. Anathamanga kusiya zofunkha zonse zija, ulendo mudzi ku Samariya kukauza mafumu. Tinaona mafumu kumene kwakuthamanga ndi anthu awo kupita kukafunkha kumene kuja, aliyense njala kuthera pompo chifukwa cha akhate anayi. Koma these guys sangathetse njala mdziko muno. Instead of kuthetsa njala, akuchita cause njala. Panopo anthu akukhala unbearable life. Mu ADMARC monse chimanga kusesa, kukangulisa venda, kuti Amalawi adya chani? Mayiona? Amalawi adya chani? Fertilizer uja kumakagulisa kwa venda wa AIP uja. Amalawi akhala bwanji pa dziko pano? Chimanga chomasintha label ya bagija ndikuyikapo dzina la munthu, kuti Amalawi adye chani mdziko muno? Mwayiona imeneyo? Mavuto amene achitidwa cause ndi Malawi government, Malawi government imene ife tikuyenera kuti tisinthe, tichose pa ugovernment ipo, pa ugovernment ipo, tiyikeno pa government patsogolo. That's the only solution imene mungachite mdziko muno. Koma mukasira za Smartmatic kuti zikhale choncho, kusiya za Annabel zikhale choncho, kusiya china chilichonse zikhale choncho, Amalawi tikhala tikulira mdziko muno. Iyinso ikhoza kukhala strategy yona kuti anthu azijiya, yona kuti asise zinthu, asise zinthu, tikhale dio ndi imene yosisa zinthu. Mne ndifuna ndifunse kuti kodi ma themes angati amene wawa akumabwera bwanji? Asise zinthu. Awa sasisapo china chilichonse, olo wadawada sasisa. Maluwa sopo chakanakhala kuti akupangidwabe mdziko, sangasise. Mchere sangasise, olo soda sangasise, chifukwa pamene ali paja ndokuti atha kale, palibe chimene angachite. Sakuyendesanso boma, kungozikoka, kumazikoka kuti bola siku la limenelolo, siku limenelolo ladutsa basi. Ndipo ndifuna ndikuwuzeni, pakhala povuta kwambiri mdziko muno kuti chipani cha Malawi Congress Party chiziyendayenda kumapanga misonkhano. Panopo anthu akwiyatu. Misonkhano imachitika pakati paja, tinalimba kumabakira chipani cha Malawi Congress Party, ine kumatukwanidwa pa social media, kumabakira zimene chazimatheka. Koma panopo mmene zafikira pano, palibe kuna kuti ayati Malawi Congress Party misonkhano kwakuti kwakuti, muzikangonyowako kumeneko, anthu azikangokupanganiko ni zipongwe, chifukwa pamene zafika pano, Achakwera alipanga chipongwe dziko lino. Therefore anthu sangabwezerenso ulemu. Mwapanga chipongwe anthu, anthu sabwezera ulemu paliponse. Ndinene zimenezi, sikuti ine am causing violent kapena am sending people ti muzikapanga zakuti zakuti, koma I'm just predicting the future of our country. Ndikungoyankhula zatsogolo. Ma misonkhano izakhala yovuta kwambiri ya Malawi Congress Party, chifukwa chona kuti chipani cha Malawi Congress Party icho ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera achita chipongwe dziko lino. Chimene chichachitika mdziko muno nchipongwe, mosangobisirani. Chimene chachitika mdziko muno ndi chipongwe, ndipo anthu abweza zipongwezo. Mukamaona mu Mzuzu muja ndi zipongwe, mati Ben Longwe amayankhula zinthu mote mote, ndikuti tu chimechi chakuchita nyamata ku Mzuzu ndi chipongwe tu chimechi. Ndipo ngati apolisi salimba mdziko munomo, ndikuwuzani, dziko liwoneka shape ina yake. Mwinanso pa Professor Arthur Peter Mutharika paja litsika, panali bwino paja, litsika, likhala pansi penipeni pansi ngati wina wake saganiza bwino. Ndikuwuzani, zimene zachitika ku Mzuzu zija, kuti zichitike ma city awiri atatu, ndekuti dziko ilili basi lathapoto, chifukwa cha chipongwe, kuwapanga anthu zipongwe. Mwayiona imeneyo? Mwamengula-mengula, kunenepa nenepa nokhanokha, osakhalako ndi chikumbumtima chokuti kodi Malawi wakumudzi tinganizire bwanji, Malawi wakumudzi tinganizire bwanji, tipange chani? Koma ayi ndithu, palibe china chilichonse. Ndene Ben Longwe, ndifuna ndikuwuzeni kuti Amalawi Congress Party ophatikiza ndi a president awo Dr Lazarus McCarthy Chakwera, zipongwe zimene azichita mdziko muno, kuwayiwala Amalawi ndikumangomengula okha Amalawi, zipongwe zimenezozo abweza mdziko muno. Ndilekeze kayi pamenepo, chifukwa ndili ndi zina zoti ndiyankhulenso lero lino kusanade. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Ey, Ambuye akudalitse. Mukhale choncha Dr Lazarus McCarthy, muzimanga anthu osalakwa, kumayitana china Atupele Muluzi, "Bwerani kuno, tifuna tikumange, bwerani kuno. Mayankhula bwanji pa Times TV? Mapanga bwanji zimene?" Tifuna tikuwuzeni kuti zimenezozo ndi zipongwe, anthu abwezera. Kwamanga anthu, kuwatulutsira anthu 3, 3, 300 million, ati mukatuluse age bill, mukatipereke ku parliament, Professor Arthur Peter Mutharika asayime nawo, zimenezo ndi zipongwe. Zipongwe zimenezo anthu abwezera. Musaganize kuti anthu amene maganiza kupanga zipongwe anthu ndinu nokha, iyayi. Mdziko muno ayi, sinu nokhayi amene mukapanga zipongwe aja, nawonso akuganiza kuti ife tingapangenso chipongwe cha mtundu wanji. Komatu chipongwe chobweza chimakhala chopweteka. Zimenezo nde ndikutsimikizeni, chipongwe chobwezera chimakhala chopweteka. Malizani zipongwezo. A Dr Atupele Muluzi munayitanapo ku Anti-Corruption Bureau, munalephera kuamanga. Pano mufuna kuti mwapange zipongwe. Zipongwe zimenezo anthu walinso ndiwasatira. Musaganize kuyendesa boma ndekuti mwasegula kumaula kapena mwasegula ku polisi, ndekuti mayendesedwe aboma ndi amene, iyayi. Anthu afuna good governance, osati bad government, iyayi, kapena bad governance. Anthu akufuna good governance mdziko muno. Mulekeze. Namba yanga ndi yomweja, +26598075284, Charles Ben Longwe. Namba yanga ndi yomweja, +26598 980752284. Tikumanenso pamenepo. God bless you. Mawa lino tifuna tiyankhule za Babylon. Madzulo ano tifuna tiyankhule za chipani cha UDF ndi Dr Atupele Muluzi ndi Dr Bakili Muluzi madzulo pano, usiku pano. Koma iyayi, tinene kuti mwakoma nonse. God bless you and have a wonderful night. Thank you.